B'at pacos esèmpios de de duos esòrdios in d'una gara poètica. B'at diversos aspetos chi riguardant diversos temas, temas diferentes, temas complicados, temas divertentes, però raramente s'osservant duos esòrdios. Una borta però est sutzessu in Tzaramonte chi Piras si fit intesu male e dae su parcu aiant mutidu a unu poeta de su locu de Tzaramonte a a cantare a su postu 'e Piras. Piras cantabat su periodu chin Sotgiu e e ant giai 'inidu s'esordiu, tando a Piras li mancada sa boche chi fit istadu unu dramma de custu poeta e aiat torradu a cantare. Aiat torradu a cantare s'esordiu Sotgiu, cumintzande in su primu poeticu duellu ch'aiat decretadu custa zente, Si est firmadu innanti 'e su bellu, eo ne resto afflittu e dolente, ma ca lanciadu amus un'appellu e calicunu rispostu at presente nos at custa presentzia onoradu, nara Andria su bene arrivadu. Eccoci di nuovo chin tecus, chin Andria cun professore Andrea Deplano, a torrare a picare s'arrejonu da ube l'aiamus firmadu. Ma Andrì, giustu po abarrare semper in tema, ti cheria fagher un'àtera dimanda po che torrare poi a ite est achende oje Andrea Deplano dopo ch'at iscritu, at istudiadu, at aeddadu po tantos annos de cantu a tenore. E cheria ischire custu, In custa rivolutzione o involutzione culturale chi est istada 'atta dae sos bizantinos, mi depes narrer si nois nd'acatamus carchi traccia, a parte ovviamente in custu tipu 'e cantu, bintzas in totu cussos lùmenes de sas zonas chi amus in campagna chi si una pessona at unu mìnimu de intelligèntzia, son zonas chi lumenamus donzi die E e tenen lùmenes pregnantes, in donzi zona b'at unu lùmene diversu, b'at unu un'iscenàriu diferente, però si tue b'as a abbadiare custos tèrmines, su dignu malu, su brincu 'e su diàulu, 'Onnantine, cocorròbile, son cosas chi no an unu riscontru in limba chi b'amus a arrejonare o a 'eddare donzi die, però E no sono sono zonas chi chin cussos lùmenes ca donzi chentu metros, donzi chentu metros b'aiat unu lùmene diversu de una zona in campagna, e bintzas in zonas ube tue non bi bies nudda, però bisonzat de narrer chi s'iscenàriu lu bidimus como e no ischimus e ne amus a ischire comente prima. Ecco, a propòsitu 'e custu, A moghende de custu de cust'arrejonu chi chi riguardat sos bizantinos, po arribbare a ite est achende oje Andria Deplano, m'ischis nàrrere prima 'e totu puite esistit custu fenomeno in sas zonas de sa Sardigna de custos lùmenes bellos e e gàrrigos fintzas de unu tzertu misteru e fàscinu, puite no semus in gradu de li dare unu significadu e sopratutto Andria Deplano podet rispòndere a custa dimanda, resessit a dare una risposta e unu significadu fintzas a custos lùmenes e cale est s'istrada chi depet sighire un'istudente, unu pitzinnu, un'apassionadu po poder resessire a cumprèndere cust'àtera parte chi amus totu in dae innantis, custa parte de sa Sardigna, e chi nemos s'at postu sa dimanda de ite est o ite no est. B'at de nàrrere chi b'at unu problema de mètidu, cussu chi in italianu si narat il metodo. Sa chirca a livellu de limba l'amus semper connota a partire dae istùdios universitàrios e s'universidade at postu unu muru 'e làcana. Su muru 'e làcana narat, sas paràulas de su sardu, sigomente su sardu naschet dae su latinu, sono paràulas chi depimus agatare in latinu. Si non sono paràulas latinas non si podent cumprèndere. E jeo, chi soe curiosu po natura, non mi soe mai chertu arrèndere a custu. E apo agatadu una pessone chi m'at apertu unu un'àter'àidu e in cust'àidu est a istudiare sas limbas chi benin innantis de su latinu, peri ca cust'òmine mi faghiat pensare. Naran, Pessati 'ene, sos latinos naschin in su settighentoschimbanta-tres innantis de su Cristos. Nois, a epoca 'e cando naschit Roma, nois aiamus fattu nuraghes po mizas de annos e non fimis mudos faghende, allegaiamus, allegaiamus fintzas ca aiamus medas fainas de 'aghere, a prus de de 'aghere de pesare muros de nuraghes. Como cust'omine, chi torro e naro aiat resone, ma peri cust'aidu ite cheret narrer? Cheret narrer andare a istudiare sas limbas chi be'ini a epoca 'e tando e custas limbas, un'antas apo lumenas, sono su sumeru, s'accadicu, però s'ome tando pesset bene, Roma non naschit petzi dae romanos, Roma naschit pro more ca in cue, comente in aterue, fit prenu de ebreos, pro esempiu. Ma custos ebreos fin bennios paris chin sos fenicios, fin bennios paris chin meda zente dae Medio Oriente, ca sa zente non s'est mai frimmà in d'unu zassu ebbia, sa zente at sempre caminadu. Si narat chi su mare est istadu un'ostàculu pro sa Sardinna, est semper e at a èssere semper un'ostàculu. Fàula. Fàula. Nois, chimbemiza 'e annos innantis de su Cristos, battomiza, tremiza e chimbe annos innantis de su Cristos, aiamus s'ossidiana, su tzurru chi li naran in Ovodda, in Sardinna, in Monte Arci, E nois dae s'ossidiana faghiamus sas puntas de fritzas, de lantzas e gas, e faghiamus totu su chi podiat servire po uchiere una bestia, po la po la contipizare e gas. Duncas cheriat apicare cussas limbas. Ti 'aco un'esempiu. Cando jeo apo cumentzadu a traballare a su vocabolariu non b'ein custos lumenes, tando imbetzes m'apo naradu, ma insomma, jeo in bidda naro So andande a Oddoene, comente a nau. Oddoene it'est? Est una paràula de dònnia die, ca l'imperamus dònnia die, Oddoene. E tando m'apo narau, no, custu non depet esser foras de su vocabolàriu, che no ch'istat dae intro. E tando dae cue est mòfiu peri totu sa chirca a pitzu de sas raichinas de sos lùmenes de sos sitos. Totu cantos ais a connòschere Isalle, It'est Isalle? Isalle est una pianura. Alberto Ferrero della Marmora colat in cue in Isalle in su milleotighentosbintitres e narat ca 'it una furesta e si podiat colare da un'arbore a s'àteru dae Nuoro fintas a Thiniscole chene pònnere mai pee in terra. Custa custa furesta l'an tallà in su milleotighentosotanta E dae cussu nois oje amus a Isalle, ma Isalle innantis fit intas a prus de una de una pianura, fit su frùmene, ca b'at unu riu de Isalle. Ghite cheret narrer tando? Ghisalle b'aiat una 'idda a epoca de su Medioevo, custa 'idda che l'at ispentuma sa pesta. Custa 'idda beniat aiat su lùmene Ghisal e Ghisallu est una paràula sumèrica innantis cheret nàrrere unu uste, unu uste chi s'imperat po 'àghere andare un'ispèssia 'e barca. Ma a ite serviat custa barca? Su frùmene, su riu de Isalle si depiat jumpare in pitzu de una naramus barca e duncas beit su Ghisal o Ghisallu in accadicu chi cheriat narrer barca ma cheriat narrer intas su uste po 'aghere andare custu e cheriat narrer peri, ascurtae 'ene, cheriat narrer peri sa pessone chi che zumpada sa zente da una banda a s'attera 'e su riu. Custu esistit galu oje, su lùmene de Isalle po custu terrinu esistit galu po custu riu, ma esistit galu comente sambenadu in durgalesu nois amus sa famìlia Zisellu, est cussu sambenadu, cussu sambenadu. Duncas semus allegande de un'istòria chi est galu a tretu de allegare a totu cantos, s'importu est petzi de de si sere chin sos libros, de istudiare e de cumprèndere ca cando cando an dau sos lùmenes a sos terrinos si los an pompiaos bene, an cumpresu cale 'it sa calidade 'e su terrinu. cantu abba b'aiat, comente 'it postu cussu terrinu cufromma a su sole cando naschit, cando cando morit e gasi. Totu custu allegat galu oje de de una capatzidade de custa zente de osservare, ma prus e prus allegat de sa capatzidade de dare sos lùmenes, ca non naschin gosi sos lùmenes, naschin pro more ca b'at istùdiu in Jeo palas. Andrì ti potzo nàrrere chi in custu, in custa parèntesi de istùdiu, ca purtroppo bisonzat de nàrrere puru chi sa sotziedade atuale, po comente est impostada, E po comente est impostadu fintzas s'istùdiu, no che bocan semper àlinu, no che bocan semper fortzas a poder acher tzertos istùdios. Poi b'est semper fintzas cudd'anticu motu, chi no est gai anticu, ma po nois est anticu chi aiat coniadu Lussu de de sos sardos, pocos locos e male unidos, chi purtroppo est andadu contras a comente si podiat realizare s'istùdiu e, oltre che s'istùdiu, fintzas a s'ìsola chin s'istòria sua e chin sa cultura, ma custa est un'àtera istòria. Ti cheria comintzare a narrer chi in sa solitùdine de sas campagnas mi piaghet ispesso de andare galu oje a sas pinnetas betzas chi an un'importantza culturale, istratègica, vitale, po comente impostas, po comente infraicadas, dae sa tènnica de comente infraicadas a sa positzione chi ocupaban. E b'at tzertos locos ube si ponian sos pastores chi bi sun istados dae generatziones, ube si tue abbàdias unu panorama, una una preda, un su sole cand'intrat e e cand'escit, ti dat una sensatzione chi est superiore a donzi foto chi ti podet dare unu telefoninu. chi bocat petzi fotos, imbetzes custos sono abberu istantaneas chi tue ti depes godire chin sa calma, chin sa solitudine e chin su silentziu. Una credo de sas frontieras po torrare a comintzare s'istudiu de sa Sardigna chi sa presuntzione nostra credet già arribbadu, credet già croncuidu, est de nos poder riapropriare prima 'e totu de sos terrinos chi amus, de sos termines chi amus, chi ausamus donzi die o de sos locos chi bidimus donzi die de nos ponner carchi dimanda e de dare una risposta. Jeo ti depo narrer, ma non ti che cherio picare in custa istrada, Andì, ch'est un'istrada chi apo picadu jeo in solitudine paritariamente a cussa 'e sas campagnas, est chi purtroppo amus apidu fintzas una mediocridade o o cussa chi Micheli Barale in su tenore de Onne mutiat in italianu fanatica miopia de tzertas amministratziones o de òmines istudiados chi purtroppo an àpidu orcos po bìere su mundu nobu e ch'an iscantzelladu dae sa visione issoro su chi it su mundu anticu. Su mundu anticu dat prus bellas istantaneas De su mundu nobu e su mundu nobu est fatu de social, est fatu de fotografias, bene su mundu anticu si podet galu biere, si podet galu abbaidare, che a su rispetto a su mundu nobu nos b'amus un'istrumentu chi prima abemus ischire ite sun sos filtros e tocat de torrare a educare sos sensos e sos custos filtros po los poder torrare a istudiare. Jeo Andrì as tzitadu su ditzionariu Lu cherio citare jeo in chiusura, chi est unu traballu ciclopicu chi tue as atu po sa bidda 'e Durgali, si non m'irballo, po poder ricostruire una sintesi tramite achende una sintesi de totu custos istudios ch'as fatu po dare unu contributu a sa bidda tua e po ispiegare tzertos termines ite origines ana. Credo chi siat un'istùdiu innovativu, apit carchi cummentu, nos podes narrer carchi cosa in anteprima po custu mannu traballu, comente est cumpostu, cantu t'at ocupadu e cando l'amus a bier publicadu, Andrì? Beh, a pitzu 'e su cando, jeo ispero chi dae inoghe a unu mese bessiet in libreria, ma su paragone chi aco est semper custu, cando tue ti pones a mandicare unu pratu de màndigu siat, tue intendes deretu in buca su sapore 'e su sale, pro esèmpiu, su sapore de su durche, su sapore 'e su rànchiu, E resessis a cussu puntu dae custu tipu, dae sa zenia 'e su sapore cherzo narrer, a cumprendere ite ses mandicande. Ses mandicande casu, ses mandicande 'irdura, ses mandicande petta. E jeo apo 'attu sa propria cosa chin sa limba. Duncas apo picau sa limba e l'apo ghetà a terra in su totu, l'apo secà, l'apo irminuncà e dae cue essit a campu e picati sa paraula travallu. Sa paraula travallu at un'istoria chi est su dolore chi at sa 'emmina cando est partorza e dat a su mundu una vida noa. Dae cue nois amus s'idea chi su travallu est fadica po sa zente, po s'omine, po sa pessone naro. Dae cussa paraula travallu tue as su verbu travallare, dae travallare as travalladore, as travallante, as travallau. A bides, jeo apo picau una paraula, apo dau duncas s'analizu 'e custa paraula e a partire dae cussu apo dau totu sas paraulas chi 'enin dae cussa. Gasi dao s'abetudine peri a sa zente, dia cherrer dare custa abetudine a sa zente, a cumprendere comente funtzionat su vocabolariu. Su vocabolariu no est chi tue, como nos an abetuadu 'osi, a chircare dònnia dònnia paraula in intro unu vocabolariu, no, bastet chi tue pesses una paraula comente a mandicare, beh, su mandicare 'enit dae su màndicu, pro esèmpiu. Su màndicu, tando b'est su malu mandicadore, pro esèmpiu. A bides, dae una paràula tue otenes medas àteras paràulas, ma sa zente no est prus abetuà a cumprèndere sa limba 'osi, no la 'idet prus fata a fine, comente so narande. Sa zente ti narat, ah, mi cherzo comporare unu bellu pantalone, E su pantalone mancari no at prus nudda de cosa fatta in locu nostru. Su pantalone est cosa chi 'enit dae aterue. S'ampulla 'e su 'inu, si jeo mi 'io unu 'inu cannonadu, isco ca est beninde dae zassos mios. Si mi 'io champagne, so andande a aterue. Gasi etotu est po su casu. Su casu, si jeo lu gusto e cumprendo de cando est cussu casu, ite tipu 'e pastura podet aere mandicau su bestiamene dae su cale est bessiu su latte po achere cussu casu, comente l'at travallau su pastore cussu casu, isco medas cosas. Isco medas cosas e a cussu puntu resesso a cumprendere meda 'e prus su chi mi achet bene e su chi mi podet fachere male, ca ammentaibollu, sa cosa chi no ischimus comente est fatta, podet essere chi cussa nos facat cattu in corpus. Gasi etotu est po sa limba. Sa limba puru cheret picà e cheret ischia a la cumprendere 'ene Po la poder manizare peri menzus. Si nono ch'essit totu in s'irmenticu e a cussu puntu non semus prus nen sardos ne europeos, no ischimus su mundu chi nos zughet. Beh, a che finire 'asi diat esser lezu 'e beru. Eh si, semus mòghidos dae cudda poesia de sa musca tzega, caru Andria, e che la 'enimus imbetzes chin d'una risposta chi li at nadu Tucone semper a Piras. E est custa, e gai chin custa risposta nos dassamus chin d'unu de sos poetas prus coltos e mètricos e perfetos chi b'amus àpidu in Sardigna chi est istadu tziu Barore Tucone de Buddusò. Dae cussos arcàicos modellos son passados mizas de annos. Su ch'an cantadu sos anticos a s'ora lu son cantende sos modernos ancora. Gratzie professor Andrea Deplano, gratzie a totu sos ascurtadores, adiosu e in bonora. Gratzias a bois e in bonora. Cantos e contos de Sardigna chin Gianluca Bardeglinu e s'azudu de sa Regione Autonoma de Sardigna.